Muy buenos días a todos. Hoy vamos a hacer una limpieza y depuración de nuestro refrigerador o nevera. Acompáñame. Bien, aquí está mi nevera. Voy a mostrarles cómo está. Recuerden que les comenté que comenzó a tener un problemita con la luz y no se ha arreglado, no hemos encontrado quien la arregle, pero así está. Les estoy dando una vista más o menos para que puedan visualizar. Y en las puertas está así. Lo primero que voy a hacer, déjenme enseñarles la parte del freezer. Tengo todo en envases normalmente. Y carne reciente, comprada. Aquí ponemos normalmente frutas. Estas son unas latas de salsa de pizza que las ponemos aquí. Y así se ve mi nevera. Es hora de limpiarla y por eso decidí hacerles el video. Lo primero que voy a estar haciendo es sacando todo para poder limpiar mejor. Entonces vamos a comenzar. Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you. Something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Bien, la voy a estar limpiando por partes y así les voy diciendo qué es lo que guardo en cada lugar. Lo primero que hago, tal como les mostré, es tomar un poco de agua en un balde, una taza de vinagre blanco y un chorrito del jabón que utilizamos para lavar los trastes. Esto es lo que utilizo para limpiar aquí dentro de la nevera. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now, just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow, hold you in my arms, won't let go. The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, you're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say, you're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. La parte de la puerta, como
es algo que yo dejo mucho tiempo sin limpiar, sino que muy a menudo me voy pasando, pues ahí no tengo que sacar todo, sino que voy a ir levantando las cosas y le voy a ir pasando. Cosas como esta yo no guardo porque nosotros nos llega cuando hacemos algún pedido y luego se van quedando ahí y nunca lo utilizamos. Entonces no sabemos cuándo esto caduca realmente. Yo nunca me he fijado si esto tiene fecha de caducidad, pero siempre yo los boto. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones not healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up, and I should have treated you much better, so much better. Estoy aprovechando para limpiar las puertas, especialmente la puerta del freezer, porque como tengo carnes y otras cosas ahí que no quiero que se descongelen, pues, y lo único que voy a estar es limpiando la puerta porque la parte de adentro ya está limpia. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I Esto es algo que voy a sacar porque porque son unos víveres que ya tienen mucho aquí en el freezer y no los he utilizado. Ya tienen muchísimo tiempo. Thinking of you.
Miren, ahí he colocado todas las cosas. Y ahora lo que voy a hacer es limpiar los envases. No los voy a limpiar a profundidad porque no están así tan sucios, sino que solamente les voy a estar pasando la toalla. Y luego les voy a colocar una toalla absorbente, que es lo que utilizo para que absorba la humedad. Voy nueva vez a cambiar el agua para regresar con agua limpia. Antes voy a estar guardando todo lo que va aquí en el refrigerador, que ya está limpia la gaveta. Así es como voy colocando todo. Entonces voy a seguir con las demás. I'm getting tired of sleep. Think I've had enough. I've been gone but haven't done much healing. It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beat from my better self. It's like no one else even really scratches the surface. 'Cause nobody gets me. Looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for someone to show me the way when my map is torn up. Give me a light when my torch is blown out. Let me escape from my hideaway. I give up all of my little addictions, but I'm still stuck with some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention. Wide awake and I'm too scared to wait for a better chance at a great romance, and I'm just not getting any braver. 'Cause nobody gets me. I'm looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for someone to show me the way when my map is torn up. Give me a light when my torch is blown out. Let me escape from my hideaway. I give up all of my little addictions, but I'm still stuck with some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention.
some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention. And I'm looking for your attention. Looking for your attention. Looking for your attention. I'm looking for your attention. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you Ya day coloqué and todo. night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Ahora les voy a decir cómo tengo todo distribuido. En este lado guardamos lo que nos va quedando de la comida y lo colocamos aquí. En esta parte están los sazones que yo preparo, el sazón que ya ustedes han visto en mis videos. Si no lo han visto, se lo voy a dejar por aquí. Se lo dejaré en la caja de descripción. Este sazón es muy bueno y muy útil para todas sus comidas, por lo que es solamente con productos naturales. Se los recomiendo muchísimo. En esta parte colocamos los huevos. Fíjense que yo no tengo un envase adecuado como viene para los refrigeradores, es decir, el que viene para los huevos. Y aquí los tengo colocados. También coloqué aquí en la parte de delante un poquito de jengibre que tenía para hacer el té que preparo. Aquí tengo yogur y un poco de frutas, por lo que lo bueno de estos envases es que nos damos cuenta de la mejor forma de lo que nos hace falta. Aquí tengo algunos vegetales como zanahoria, maíz, berenjena. Fíjense que es fácil visualizarlos. Aquí tengo limones y veo que me queda una sola mandarina, por lo que ya tengo que comprar. Esto es parte de lo que utilizo para mis meriendas. Aquí tengo los embutidos. Este es el queso mozzarella, lo utilizamos muchísimo, jamón de pavo, tocineta, este es un queso de hoja y en la parte de atrás, bien atrás, ahí tenemos el salami que lo usamos bastante. Ustedes saben que los dominicanos consumimos mucho salami, si no lo sabían, ya lo saben. Aquí tengo algunos vegetales, ajíes pequeños, tomates y ajíes más grandes, lechuga. Aquí tengo panini, un pan pita que es el que utilizo y tortillas. En esta gaveta guardo las papas
Yo las dejo así ya la ven así en su empaque. La dejo así porque normalmente la utilizo completa para ensaladas o para puré, plátanos, yuca. En esta gaveta tengo batata, yautía blanca y en la parte de atrás unos guineos verdes. Y aquí en la puerta arriba tengo mantequilla, salsa roja, aceitunas. Esta es otra salsa. Y también tengo el agrio de naranja, que ustedes saben que lo utilizo mucho. En esta parte tengo ketchup, mayonesa, estas que son mermeladas muy buenas, yo se las recomiendo, las consigo en el Supermercado Nacional. Miren esta que es fruta del bosque y esta es de fresas y arándanos. Esta es muy buena, me encanta, se las recomiendo. También tengo aquí el sirope, este envase grande que ya se me está acabando y ya tengo uno pequeño que había comprado. Y también tengo este sirope de chocolate. En este envase tenemos lo que es níspero. Lo utilizamos para hacer jugos. Es muy rico. Este níspero me lo manda siempre mi suegro. Nosotros tenemos aquí en esta parte para poder hacer los jugos y también tenemos en el freezer, que lo van a ver en un rato. Aquí tengo brócoli, que me gusta mucho, leche descremada y jugo de naranja. Y así quedó todo. Ahorita les mencioné que tengo aquí salsa de pizza en el freezer. Esto es rábano, que lo utilizo para hacer un remedio para la gripe. Esto está vacío y lo demás es fruta como fresas, frambuesas. Este es el más fruta de níspero, que lo tenemos aquí picado, congelado, hielo. Más níspero, todo esto es fruta picada que la tenemos aquí para hacer batidas. Lo demás, aquí tengo guandules, carnes. Esta carne ya está sazonada, es una carne molida de pollo. Y aquí también tengo carne sazonada. Y en la parte de abajo tengo papas. Bueno, y ya para finalizar, lo único que me resta es decirles que traten de mantener su refrigerador para no tener que hacer grandes limpiezas. Algo que nos ayuda mucho, como les dije anteriormente, tener envases transparentes, porque estos envases nos permiten visualizar las cosas que tenemos dentro y allí nos damos cuenta de mejor forma de lo que nos hace falta. Así es que traten también de ir consiguiendo estos envases. Yo pedí de estos envases en Amazon. Si quieren también les dejo el link aquí. Pero también sé que aquí en República Dominicana los venden. Me parece que en Benigno Zapatero venden de estos envases. En Almacenes Unidos también venden de estos envases. Y me parece que en Plaza Lama también. Entonces ustedes los compran de acuerdo a sus necesidades, porque quizás la necesidad que usted tiene no es la misma que yo tengo. Por ejemplo, hay algunos que son para colocar vinos, qué sé yo, otras cosas que quizás yo no utilizo, o quizás también hay otros que traen
que son para, bueno, los que vienen para colocar vino también son para colocar, vienen unos que son para colocar latas. Entonces, como tienen diferentes funciones y no necesariamente usted tiene que utilizarlo igual como yo lo tengo. Esto simplemente es una guía para que ustedes vean cómo más o menos lo pueden utilizar. Quizás para el que, miren, fíjense que ellos venden también para los huevos y yo no utilizo el de los huevos, sino que tengo uno grande porque en mi casa se consume bastante huevos. Bueno, y tratar de nunca utilizar cloro en nuestro refrigerador. Por eso siempre yo utilizo el vinagre blanco mezclado con agua y un chorrito de jabón del que utilizamos para lavar los platos. Creo que esto es todo por hoy. Espero que les haya gustado y que les haya servido este video. Muchísimas gracias por verme. Recuerden suscribirse si no lo han hecho. Compartan este video y ayúdenme dándole me gusta. Nos vemos en un próximo video. Adiós. Dios les bendiga.